Marki Togok, Lubuak Saiyo, Kota Solok. Dan hadirin yang berbahagia, kita kembali berikan tepuk tangan yang meriah untuk Lubuak Saiyo Gajah Malereang dari Kota Solok. Assalamualaikum. Wah, apa dah? Gak iyo bana lah pacik ayat tu deh. Nak bagagah saketek. Ah, ya. Biasa, biasa. Pernah. Gua kada setting, Iyo. Gua kada setting nan dulu, maksudnya. Ah, Kak. Dak kenal lai. Oh. Ah, Kak. Eh, balik. Biasa, biasa. Insyaallah. Ya. Ah, dah tu dah. Ah. Fokus urang kalau mereka tu terpecah. Aduh, kalau salah ni, Bang. Ah, salah belum. Ah, sepuluh. Ah, siap, siap, siap. Ah. Ah, carito ni. Ah, carito, bak carito patang juo, eh. Ha. Carito awak basuo wakatu dulu, patang, ah. Eh, 2 hari dah lapeh. Ah, iyo sudah lalu, eh. Iyo, iyo, nak. Nyo nak baraja pulo keceknyo. Keceknyo lain. Keceknyo ni indak. Cuma, ayolah, dari akak. Restu, Ngku. Awak sajo, Ngku. Ha. Apo jan patah di tangah, nan gaek, nan rugi-rugi, jan. Iyo, Ngku. Ya. Ngku. Nan apo janji jo baliau tu? Eh? Boleh beri ni. Ah, iyolah. Ah, cadiak dari kak ni. Kok nan urang ni? Lah, sakali dia tanyo, iyo lain dari tiang tu, Bang. Lain, Ngku. Kok patah di tangah, ndak jadi dibukak tu, ah. Ya. Biarkan salang lah. Tanyo kaki awak, jangan dituduh awak. Ah, tu lah, nak jadi lembu, ya. Banyak pitih. Yang patah di tangah dak? Abakua, inyo bakua angku tarang dok elok, ya. Dia siapa nah? Dia bukan gadis, Bang. Ya, ini. Dua saja. Dua itu. Orang sedang banyak mengkritik lagi. Dulu dak kabuka, boleh. Nah, kalau banyak kegiatan yang aneh. Dak kegiatan lah biasa. Iya, tu lah aneh-aneh. Balik ke desa. Provinsi biar apa, Solok. Biasa. Bapantang patah dukai, tak dasar anak nyo, ya. Eh. Ah, tu mulai jak nan ado dulu, yang, ya. Tu wak baraja ko, iyo ado tarik. Ado adik lembago, kalau nak awak, ikut kalau urang nasional sini, ndak tahu anak urang lah. Nah, ya, ini grup, buat sayuran, Bang. Buat sayuran. Nenen. Ya. Ni ko, Bang. Ko, ko, buat apa, eh? Jadi ko, ko. Ko kan tahu penyair, jangan. Gunonyo, aratinyo dalam awak baraja, iyo rundiang apo nan kito tarimo andaknyo. Lah, jan pun-punnyo, ndak namo ado guno mesti awak banyak baraja, siang babih minyak, ari malam babih minyak. Nan kaduo, pisau. Pisau ko manuruik ilmu di dalam akal paguruan, tajam apo nan mintak tantu bisuak. Ya. Ha. Lai ngarati ka lah? Lai lah. Iyo, ka iyo, sajo. Nan katigo, sikek. Sikek ko kok di kapalo mambawo kutu, kok di hikmah dalam baraja. Iyo tabawo ka pandai nan mintak dek awak lah, panek-panek, baujan bagai, ndak ado nan tabawo gunonyo. Dah. Ndak masuak suok kalua kida, ya? Nah, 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 yang dah. Iko camin. Guno camin iyo tarang ati untuak baraja lah. Ha. Jan jaja kini bisuak lupo ndak masuaknyo doh. Nah. Bacaliak je dah, Kak. Ako kain putiah. Putiah ati bakaadaan, putiah kapeh buliah diliek, nak barasiah ang tarimo iyo, janiah-janiah ati ang dek baraja. Waku sadang main HP ang baraja, nyo ndak barasiah ati ang ko doh. Eh, cik kacik, cik kacik tu ndak mudah. Ndak, nyo. Ya, ya. Ah, ko putiah urang kapeh. Baa mangkonyo kapeh ang mintak, ang kawin kaki, kawin tangan, jan kaku awak dinyo, ringan kaki, ringan tangan, capek ka pandai awak. Tapi kapeh ko kok ayah ni ka ateh tabang dah, bawah nyo, Mak. Ah, tu hikmahnyo, ya. Hikmahnyo elok-elok, deh. Ah, ko garam. Iko garam ko sangaik baguno dek di masyarakat jangan. Garam ko masin. Kok dalam barundiang, kok dak masin, muluik dak nyo dangan kawan, ah. Ah, dek tunjuak untuak mamasak, untuak biak kolak, awak pakai gulo, pakai garam. Buek samba, pakai karambia, pakai lado, awak garam. Mambuek sayua suruah masak, awak pakai garam. Mambuek kami, awak kan pakai garam. Itu lemu nan ka dipakai iduik dalam nagari nak deh. Indak pakai garam, malosoh lah tu.